Ketelan Yeh Lulu Lala. Pengawi Doni Weda. Juru alih basa Mas Ruscita Dewi. Penguacen Charma Citrawati. Musik ilustrasi oleh Windu Estianto. Keproduksi oleh Balai Bahasa Provinsi Bali Kalih Tali Selikur. Hujan bales tun apetengan. Dua ketelan yeh uli di dhuwur don tunjungi. Keduane Lulu lan Lala paling. Lulu, iraga ada dije, petakon Lala. Tiang masih tusing nawang, saut Lulu. Kedua ketelan yeh totonan saling malkin. Ragane merasa jeje, laut megisiangan lima. Ada ketelan yeh di dhuwur don anilenan. Lala lan Lulu ngerasayang awak nih sayan anget. Ragane sing nawang ada apa? Awak ragane anget kerana senteran matan ai. Sunar entu munang konyangan ane adeh di betene. Cenik lan sayan nyenikang. Awak nyani mesalin dadi andus. Lulu lan Lala mekeber menek-menekan. Di bedhuwur, Lulu lan Lala metemu ebek timpal-timpalne. Ragane mepupul medandan. Konyangan dadi ambu. Sayan menekan, ragane merasa awakne sayan dingin. Aduh, kengken awak tiangi Lulu. Lala metakon teken Lulu. Lulu nampenin bandap-dap. Ao, tiang masih ngerasayang. Nak kengken. Lala metaken. Lulu lan Lala saling nyingakin. Kedaduane sing pedas apa anini benin. Kedaduane meusaha ngalih unduk. Lulu lan Lala tusing man penyawis. Jani awakne subo meganti dadi sayong. Kedaduane nyingakin sayan bek sayong ane makin. Disubani konyangan mepupul lantas dadi gulem. Lala, cingakin iraga dadi gulem, kerai Lulu. Tiang masih tengkejut Lulu. Nguda warna niragane mesalin dadi peteng. Lala metakon. Lulu mesaut. Tiang masih tusing nawang Lala. Sayan ba ane mepupul, sayan selem warna niragane. Sayong ane dadi gulem ngaling mekerot. Liune sayan ombeh. Lulu lan Lala merasa gejerani sayan kuat. Ketelan ujan tun uli langit ke tanah. Ada ane ulung digentengi lan memunyi tik tik tik. Ada ane ulung dipasi, ditukad lan dientik-entikane. Lulu lan Lala lan timpal-timpal nih masih ulung. Ia dari ketelan ujan. Langit meganti sayan selem, ujan sayan bales. Groyegani cara nak melai-belaiban. Aduh keras, apa nih? Lulu metakon. Iraga ulung di dhuwur batu nih. Lulu mesaut. Lulu ngajakin Lala tun. Lulu ngajakin Lala mau mah ketongos ane lebahan. Lulu lan Lala ngeliwatin batu-batu lan bias. Yeh Lulu lan Lala dadi ening. Lulu lan Lala pesu uli pancoran ane asri. Timpal-timpal nih keisep oleh tanah. Ada ane membah ketukade tur kepasihe.
Ada masih aneh ketatakin bahan wadah. Ujan kantosang oleh jatme di gumini. Lululan lala ngai entik-entikane seger. Ujan ngerana yang gumine daditis. Hujan bales tun apa tengan. Dua ketelan yeh uli di dhuwur don tunjungi. Napi kelanjutannya.